mencari bibit beronang untuk diperbesarkan di keramba. Menurut saya ini cara yang sangat menguntungkan kawan, dan lebih efisiensi karena bibit ikan kita cari sendiri, bukannya kita beli. Memang sih butuh waktu yang tidak sebentar, tapi yang namanya usaha itu harus bertahap, tidak langsung instan langsung jadi. Mencari bibitnya pun terbilang mudah bagi orang yang tahu dan biasa nangkap ikan ini. Kalau belum terbiasa ya kemungkinan agak susah menangkap ikan ini. Kalau sudah masuk dalam keramba ya tinggal kita kasih makan aja kawan. Kita tunggu prosesnya sampai ikan besar dan siap untuk dipanen atau dijual, atau bisa juga untuk keperluan konsumsi sehari-hari kawan. Oke, mantap.